soy Patricia García López, soy violinista de Pasatono y de aquí de la ciudad de Oaxaca. Yo soy Pablo Márquez, percusionista de Pasatono y soy de la Ciudad de México. Yo soy Rubén Luengas, de Tezoatlán, Segura y Luna, Oaxaca, director de Pasatono. Pues pasatono es una palabra antigua, tono al diapasón del instrumento, es donde pones los dedos en el instrumento, en la guitarra, en el bajo quinto. Lo relacionamos con el pasajuego, que es la cancha donde se juega la pelota mixteca. Somos 4 músicos como base, que ahorita falta aquí uno que es Edgar Serralde. Tenemos otros músicos también que tocan con nosotros, que son músicos invitados de otros instrumentos como trompeta, clarinete, barítono. Rubén, que fue de los creadores del grupo, pues es mixteco, como ya dijo, y yo vengo de familia mixteca, entonces ahí fue donde empezamos a trabajar juntos y a tocar la música de cuerda de esa región. Yo estaba en otro grupo con unas amigas, estaba teniendo un quiebre con la escuela, como que la academia no me jalaba lo suficiente. Mi origen como músico es el metal, o sea, yo tocaba thrash metal, black metal. Yo andaba con las uñas pintadas de negro, los ojos pintados de negro, o sea, me hacía mucha más resonancia salir a las comunidades, salir a los pueblos, tocar incluso ahí. En 1998, hace ya mucho tiempo, Rubén había hecho un cassette de grabaciones de campo de la Mixteca, de varios músicos mixtecos. Y lo iba a presentar en ese entonces en la Escuela Nacional de Música de la UNAM. Y en el público estaba René Villanueva, que es uno de los fundadores de los folcloristas. Terminando el concierto, nos dijo que pues, teníamos que aparecer en su disco. Así como fue eso, fueron sucediendo muchas cosas que se fueron dando de una manera muy natural. Igual de fascinante que es tocar con Eugenia León en una maroma que hicimos en mi pueblo, ¿no? Estar tocando la canción del maromero y Eugenia cantando y un maromero pues, haciendo un trapecio. La maroma con la que nosotros trabajamos es campesina del pueblo. Esta tenía unos cuadros, unos sketches bellísimos entre alegres y tristes, ¿no? Entre jocosos y desesperados. Fue una experiencia maravillosa trabajar con esta maroma, hacer los conciertos. Con esta cantada ya me voy, con mucha alegría y tristeza, con la bendición y la promesa de regresar con mi humilde actuación. No, no, no. Ya nunca jamás volveré a ver a todos esos cancioneros, a los grandiosos maromeros que siempre actuaron con gran vocación y con amor. Un día estábamos en Juxtlahuaca y nos llamaron para decirnos que si tocábamos con Saúl Hernández. Entre sueño cumplido y sorpresa de ¿qué onda? ¿No? O sea, ¿qué onda? ¿Qué hacemos aquí? ¿No? Y de pronto estar ahí con Saúl y darte cuenta que esas distancias no se hacen, sino las hacen, ¿no? Hay alguien que las genera, que está generando esa distancia en que es esos que tocan aquí no pueden tocar con los que tocan acá, ¿no? Voy a hablar del mundo, a proponerle un nuevo curso que brinca al fondo de la conquista para
pedirle al mundo que me acompañe en esta hazaña. Quiero verte vivo y constructivo, no masacrado por la ignorancia. Fue un concierto muy loco porque estaba la Sonora Santanera, Así, fue Saúl, la Sonora Saúl Santanera. y nosotros, ¿no? Y después ya cuando todos estuvimos, todos los músicos juntos en el escenario, pues era una locura de sonidos, de gritos de la gente. Se generan otras cuestiones como gente que oía a Saúl, que ahora también ya oía Pasatono, ¿no? Que hemos incorporado experiencias y compartir música, por ejemplo, con músicos africanos, ¿no? De Mali, con músicos balcánicos, con músicos neoyorquinos, con músicos afroamericanos, japoneses, con muchas culturas, voluntaria o involuntariamente, sus notas, sus músicas, la experiencia misma entra en Pasatono. Por ejemplo, tocando en otros lugares como en Nueva York, en donde el público judío nos sigue mucho, ¿no? Entonces oyen semejanza de lo que es su música con lo que nosotros tocamos y se prenden. La vida de Pasatono ha sido orgánica, mas no fácil. Es un camino muy duro el ser músico y de este tipo de música. En un lugar donde está desarticulada una industria, no hay un lugar, no te ubicas en ningún lugar. Oaxaca es un mundo de música. Tenemos orquestas, duetos de violín y guitarra, flauta y tambor, chirimías, marimbas, conchas de tortuga. La costa es diferente a lo que se toca en la sierra. En la misma sierra, aunque hay bandas, también hay instrumentos de cuerda, mandolinas, violines, jaranas. De las bandas, a veces, por ejemplo, en una misma celebración, como en alguna calenda, tú puedes oír en las bandas que alguien está tocando, que esta es una banda de Sola de Vega, esta es una banda que viene tocando jarabes de la Sierra Norte o sones o jarabes de los Mijes. Entonces, aquí en la pura ciudad encuentras casi de todo lo que hay. Este mundo que se llama Oaxaca sigue siendo una caja de sorpresas, ¿no? Yo no dejo de sorprenderme cuando voy con nuestros amigos Mijes, ¿no? A Tamazulapan, Mijes, por ejemplo, o a los pueblos de la costa, o a la Sierra Sur, o en mi misma región, en la Mixteca. Llegar a tu propia casa es descubrir algo nuevo, como de un archivo gigantesco que cargan nuestros padres, nuestros abuelos, nuestros vecinos, los amigos de un pueblo u otro. Bueno, yo ya llevo viviendo aquí 7 años, que decidí dejar mi ciudad que nunca pensé que iba a dejar. Cuando empecé a venir aquí a tocar desde el 2008, pues era, como dice Rubén, sorpresa tras sorpresa. Y donde habías estado ayer ya no era igual al otro día, ¿no? Había cosas distintas, había situaciones diferentes y lo cambiaba todo. Era el mismo lugar, completamente diferente.
Creo que Oaxaca tenemos la fortuna de tener claras mezclas tanto de la parte indígena como de la parte africana, como de la parte europea, como partes de muchas culturas que se han ido aquí juntando y mezclando. Entonces todo eso se refleja en la música, en la comida, en la arquitectura, en los textiles. Venir a Oaxaca es venir y estar con los 5 sentidos abiertos porque vas a ver una mezcla de colores, de lo que estás oyendo, de lo que estás comiendo, de lo que estás oliendo, ¿no? He estado, por ejemplo, en la fiesta de muertos en otros lugares, en Todos Santos, en donde pues, sabes que es muertos porque a lo mejor ves una catrina en algún lugar, ¿no? Pero aquí las calles huelen a chocolate que ya están preparando, a mole que ya se está preparando, que ya están tostando los chiles. Vienes en diciembre y vas a oler las calles que huelen a ponche, que ya huelen al pasle. Conforme voy involucrándome más, me invitan a sus fiestas y voy a comer. Ya muchas veces no estoy del lado del invitado, ¿no? Ya no, si llegó el chico de la ciudad, te sientas y ahora comes, sino ya de jugar en el otro lado, ¿no? Es un lugar muy mágico y que siempre, sí, todos los días hay algo nuevo, siempre hay algo para hacer, siempre hay... Además tiene un tiempo extendido, un día te alcanza para mucho y a veces un día no te alcanza para todo lo que quisieras hacer, ¿no? El lugar que sin duda me marcó y me sigue marcando y es muy importante es el IAGO, el Instituto de Artes Gráficas creado por el maestro Toledo. Ahí he encontrado muchas cosas, muchas ideas y pues la inspiración de una persona genial como lo fue y lo es y lo será siempre el maestro Toledo. Es el barrio del Carmen Alto, mis abuelos son de ese barrio, entonces desde chiquita siempre es como ir al Carmen Alto, a la fiesta del Carmen Alto. En julio, que es la Guelaguetza, bueno, es también la fiesta del Carmen, que es la Virgen que se celebra en ese barrio. Esa es como una parte de mi niñez y es una zona de la ciudad que me gusta mucho. Y bueno, si un día vienen a la ciudad de Oaxaca, caminen la ciudad en la mañanita. Caminar fue y será siempre inspirador aquí, es delicioso, es exquisito. Es el Centro de las Artes de San Agustín, donde he tenido la oportunidad de dar clases y cursos y tomar también cursos ahí. Es un lugar increíble, tranquilo, mágico, con la vegetación a la mano. Estoy dando una clase de música, al lado hay un taller de cine, en el primero hay un taller para hacer teñidos de telas con cosas naturales. Y todos confluyen en algún momento, en un descanso. Entonces es muy enriquecedor, porque además tienes esos contactos, ¿no?
día la música es algo que creamos los humanos, que hacemos. Está muy articulado y muy relacionado con la celebración, con la naturaleza, con el baile. La música está ligada a muchos procesos y a muchos momentos importantísimos de nuestra vida, ¿no? Por ejemplo, la muerte, ¿no? El ciclo final, donde la música pues tiene un lugar importante, pero a la vez puede tenerlo también en la costumbre. Hemos ido a tocar a muchos funerales porque eso es pues muy común, ¿no? Hay una nobleza importante en la de, por el gusto de hacer la música, somos accesibles en muchos casos, en muchas circunstancias, a generarla y a proveerla, pues incluso a cambio de nada. Al momento que ya no se valora la música como tal, y la música que se produce en los pueblos, se cae en los abusos, se cae en la indiferencia. ¿Qué sería el mes de julio en Oaxaca sin música? Una guelaguetza sin música, los muertos sin música. Desde chiquitito tú estás haciendo música, estás haciendo sonidos, te cantan. El canto es parte de tu vida desde que naces. Tendría que ser algo muy de tu formación, de una manera natural, que te enseñaran a disfrutarla, a usarlo, más allá de si vas a ser músico o no vas a ser músico. Otro brazo de Pasatono es la parte de la educación musical, para llamarlo de algún modo, pero en realidad lo que hacemos es que los niños sigan tocando su música tradicional. Lo que a nosotros nos interesa es que estos niños que están aprendiendo, la música sea lo que los vincule con su comunidad. Si tú lo vinculas con la comunidad, el niño aprende a querer su comunidad, es parte de la fiesta, que la fiesta es parte importante del pueblo, y ellos son parte, a su vez, de toda esa celebración que está sucediendo y que ellos están haciendo la música para eso. La música es también una compañía perfecta para otras cosas, que conecta con otras áreas, ¿no? Pintura, escritura, foto, ¿no? Lo que hemos jugado en las clases es que si a alguien no le interesa realmente tocar un instrumento, pues entonces que escriba, que haga una especie como de reportaje sobre lo que estamos haciendo que tiene que ver con la música. O si no le gusta escribir, que lo dibuje. En cada presentación musical que tienen los niños, el Día de Muertos, el día de la fiesta, en el kiosco, es una lección y que tiene que irse reproduciendo y que se tiene que pensar de esa forma integral para que en verdad tenga el efecto que queremos de un buen desarrollo para los niños. Y así sea la música para la labranza, para la mayordomía, para una fiesta patronal, como ir a tocar a un velorio en donde los niñitos van y tocan para el velorio y en donde ven cómo su música está pues cobijando toda esa tristeza que está viviendo la familia, ¿no? Yo estoy buscando un nuevo sonido. Un sonido tal vez que no existe o existe a partir de los recuerdos y de las vivencias que he tenido en los pueblos, en mi pueblo, de las historias de mis abuelos, de las influencias de otras músicas. Es que ahora estoy
desahogando en la composición de la música del nuevo disco y que estamos preparando, un echarse para atrás para agarrar impulso y que ese impulso sea mucho más fuerte y mucho más largo. Que siga habiendo más música, que siga habiendo todas esas experiencias que hemos tenido. Pues larga vida a Pasatón.